Hnub no rov qab tuaj zov txiv, saib txiv vaj khaum, mloog txob vaj khaum no nyuam qhuav pib siav. Txhua txhua xyoo tuaj saib ces tsis tau tua, tuaj tsis tha tua li, xyov nws siav nws lub caij twg, tab sis xyoo no tuaj ncav tab tom yuav siav, tab tom pib siav. Saum cov ceg ntoo mab no tso quav rau hwb tsom koob rau. Ces siab kawg, ces ib chim seb zoo cas no ib leeg tuaj. Cov khaum no kuj tsis loj thiab, me me qis qis, seb puas muaj nas muaj noog los. Nyuam qhuav 7 moos, mab tuaj tuaj lawm, tuaj poob no tseem, tom no tseem nkag khiav tuaj twg thiab. Peb caum seb puas, nrhiav seb tuag qhov twg, heev tiag tiag thiab. Nyuam qhuav 7 moos xwb, tam sim tuaj xav tshav mas liab vog tej no xwb. Tom tom, toob no cas nrhav liab vog no. Ub, tau tau no. Loj kawg li. Tsw hav ntxiag xwb. Tom no loj kawg thiab. Laib kiag yawg na. Tau ib pliag seb puas tuaj ntxiv lawm. Tuaj no mam thaij dua rau nej saib dua lawm. Tua ib tug, tua ob tug mab ib tug poob los no lawm, ib tug nrov xauj xuav los rau saum no. Mus nyob pem tuaj poob thav xauj xuav los no xwb xyov qhov twg li lawm. Nrhiav ib tug mas nrov poob los tim av no lawm. Tua ob tug nkaus, kab pom ib tug, tua ib tug poob los ntej no, xav tias tag los khaws no mam li rov qab nce mus txog pem kab tseem tshuav ib tug thiab. Tus poob los tsis txog av thiab xyov rau twg. Khaws pom cas. Ib tug poob no, poob ua ntoo no. Loj kawg thiab tus no, tus no loj kawg thiab tab sis tsis hnyav, tsis loj npaum tus xub xub tuaj lawm. Tus tua rau no xauj xuav saum lub ces ntoo no los xwb xyov teg rau tas ces nce nce hmab rau saud ces ci poob thav saud los xwb. Tsis saib khiav twg los yog cas nrhiav tsis pom li tus no. Poob mas ntxiv poob rau qhov no xwb. Pom poob no ntshe raug tsis sab, poob los no ntshe nkag khiav twg cas. Ib niag loj ib niag me, tuaj peb tug nkaus thiab tab sis ib niag ces tuaj ob niag ua ke ces tuaj ib niag poob los ces tsis pom ib niag. Mas los nqa xov tooj mas los qab kab teeb pom qhov muag ci ci saum ntoo. Ces twb nqis khiav tuaj tsis yeej lawm ob niag no xwb. Zov ib hmo no lawm ob niag ntawd xwb, mus puag tim no los. Tim no, tim cov zoov loj tsawv tim no, ntoo dawb vog tim no. Tim no los, nag hmo pw tim no, ib hmo tim no tua mab tim no. Tag kis no tsis muaj dab tsi ces los tsev lawm ob yawg mab. Txog tim lawv cov teb ntoo yam no. Lawm ob yawg no xwb. Ob tug no xwb los zoo siab kawg. Qhia zog tsis tau.